Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ Francis Mwangangi nĩwathuthya ateti vaa Kenya kwĩthĩwa na wũmĩĩsyo wa kĩũteti kana political tolerance no kana kũola syĩko sya ũvũngũlu wa mũuo ĩvindanĩ yĩĩ ĩvyũvĩ ya kĩũteti yĩendee na kũkĩla kĩla mũthenya. Aineena nza wa kanisa wa Katoleki wa Our Lady of Lourdes mũsyĩnĩ wa Masakũ ĩtina wa misa yĩ mwanya ya ũvako wa mũu, Mwangangi nĩwaweta syĩko mbingĩ sya ithokoo ila syĩthĩĩtwe sikũsĩĩwa ĩvindanĩ ya mbũmbano sya kĩũteti ta syothothetwe nĩ ateti kwĩthĩwa mate na wũmĩĩsyo ĩla meũkũna ũteti woo. Dan. Aineena vaa kanisanĩ wa Our Lady of Lourdes Cathedral mũsyĩnĩ wa Masakũ, mũnini wa ngavana ya misa yĩ mwanya ya Wakatatũ wa mũu kanisanĩ ũũ, ũla ĩngĩ nĩw'o mwambĩlĩĩlyo wa ĩvinda ya Lent, mũnini wa ngavana Francis Mwangangi nĩwakũlya Aklĩsto onthe, o ũndũ ũmwe na atei ma ndĩni ila ingĩ, maendee na kũvoyea mũuo wa nthĩ ya Kenya, o na kũlya ateti namo methĩwe maitwaĩĩsya ũteti wĩ na ũima na wũmĩanĩsyo, kana political tolerance. In all ways, ũũ nĩ mũseo. Kwoou wĩto wakwa nĩ tũendee mbua na mũuo. Ona kwatisya, ona ti vaa Ũkamba ve voka katika nthĩ yaitũ, there is a lot of political intolerance. Twose ĩvindanĩ yĩĩ ya matukũ aa 40 ma mboya, tũendee kũvoya zaidi, na ti kũlya wĩsa ĩthĩa i mboya, o tũendee na ũvoya, ala tĩũvoyea na ala meũtũvoyea, nĩteew'a nthĩ wĩsa ĩthĩa that political intolerance ndĩvo, nũndũ siasa ikooka, atongoi tũkaendeea mbua namo, na angĩ makaendeea kũka, na angĩ meendeea ũkũi, na hiyo nĩ life. Kwoou tĩkwatĩanĩe, tũtũmĩe ĩvindanĩ yĩĩ tũvoye zaidi, nĩ kana wĩsa ĩthĩa nĩteew'a. Na tũyosa, ndiosa ĩvindanĩ, o ĩvuso yĩĩ, nasye athũkũmi maitũ ma Ngai, our bishops, gave us directions. Tĩmbwe na ũmĩanĩsyo ta nthĩ, ta atongoi, na ta ene nthĩ ma Kenya, o na vaa Ũkamba ithyonthe, nĩ kana wĩsa ĩthĩa twasonga mbee twĩ vandũ vamwe. Ũũ ĩngĩ, mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ nĩwongela kũlya Aklĩsto onthe matũmĩe ĩvuso yĩĩ kwĩvoyea mo ene, o na kũtetheesya ala me na ũkwati mũnini. Kwambĩĩa matukũ 40 ma safari ya kwĩyĩima, safari ya kũvoya, kwĩlila mathavu maitũ, nĩenda kwasya kwa ala Ngai wĩmbwa aathimĩte, tĩmanye Ngai ũsu no ũtumĩte angĩ matakwata kala kanini twĩ nako, tũkwatĩanĩe, tũtethany'e ta andũ. Na ndyasya twosa ĩvuso yĩĩ, mũno mũno tũvoye zaidi, tũvoye nthĩ yaitũ, tũvoye kaunti yaitũ, tũvoye sub counties sitũ, tũvoye ward sitũ, na twĩvoye ithyĩ ta family level. Nĩtwenda mboya, na mboya ikatwĩka nesa. Na Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa kanisa wa Cathedral mũsyĩnĩ wa Masakũ.